Imagina un viaje hacia el corazón líquido de Sudamérica, donde 3 países, Brasil, Bolivia y Paraguay, comparten un mismo latido. El camino no se mide en carreteras, sino en corrientes que se bifurcan y se expanden como venas vivas sobre la tierra. Llegar hasta aquí es entrar en un sueño donde el horizonte se funde con el agua, donde cada respiro se siente más húmedo, más denso, más cargado de vida. No es solo un destino, es un umbral hacia un universo palpitante, un escenario que parece diseñado para que lo visible y lo invisible se unan en una misma danza interminable. El Pantanal despierta no con imágenes, sino con sonidos. Al romper la madrugada, un coro se eleva desde las sombras, notas graves que parecen tambores lejanos, trinos que dibujan melodías imposibles, vibraciones diminutas que llenan cada rincón del aire. Aquí, el silencio no existe, todo resuena en una sinfonía que cambia con la luz del día, como si la naturaleza hubiera escrito una partitura infinita para este lugar. El agua refleja el cielo, pero es el eco lo que domina, un eco que nos recuerda que no estamos solos, que millones de pequeñas y grandes presencias comparten este reino. Y al caer el sol, el paisaje se transforma en un teatro encantado. El aire se espesa de movimientos ligeros, de figuras que cortan el viento con gracia, de destellos que parpadean como chispas errantes. En la penumbra, un murmullo constante crece, un murmullo que no es humano, pero que se siente cercano, como si el propio Pantanal nos susurrara al oído. Aquí, cada sonido es una invitación a escuchar, cada sombra un misterio por descubrir, y cada vibración una promesa de que estamos entrando en un mundo donde la vida no se observa, se siente, se respira, se escucha. Llegar al Pantanal en la estación en que la vida se renueva es como entrar en un sueño donde cada rincón del humedal late con emoción y expectativa. Desde los canales serpenteantes que atraviesan la llanura hasta los senderos que bordean lagunas ocultas, el viajero se convierte en testigo de un ballet ancestral. Aquí, cada sombra refleja movimiento y cada reflejo en el agua es una historia por descubrir. El aire huele a tierra mojada y a vegetación fresca, y sobre él se mezclan los primeros zumbidos de insectos que despiertan, los croares de ranas que llaman a sus parejas, y el canto de aves que anuncian la llegada de un ritual que sostiene el equilibrio del Pantanal. Las aves, silenciosas durante gran parte del día, despliegan su esplendor con el sol ascendente. En los bordes de los ríos, algunas ejecutan danzas aéreas que parecen coreografiadas por la misma naturaleza. Alas que se elevan y giran, gritos que se entrelazan, vuelos que dibujan espirales en el cielo. Cada gesto es un mensaje para la pareja, un lenguaje de seducción que ha persistido por milenios. Los colores de sus plumajes se intensifican con la luz del amanecer, como si el sol mismo ayudara a destacar cada matiz, recordándonos que la belleza no es superficial, es un instrumento de supervivencia. En el agua, los pequeños insectos acuáticos también inician su cortejo. Libélulas que emergen de larvas sumergidas flotan con precisión, batiendo alas que producen un zumbido casi musical. Cada vibración es un aviso, cada movimiento una señal de disponibilidad. Escarabajos que recorren la superficie con burbujas de aire llevan consigo un mensaje silencioso, invisible para nosotros, pero vital para el ciclo de la vida. Incluso en estos mundos diminutos, la pasión y la estrategia se entrelazan, y la continuidad del ecosistema depende de su éxito. Los anfibios contribuyen con un coro que intensifica la atmósfera.
Ranas de todas las formas y tamaños elevan cantos que resuenan como tambores líquidos sobre la superficie del agua. Algunos sonidos son graves y vibrantes, otros agudos y chispeantes, y juntos crean un tapiz acústico que guía a los machos y hembras hacia el encuentro. Cada croar es una promesa, cada silencio momentáneo, una tensión que precede la unión. Escuchar este diálogo es comprender que el Pantanal no solo es paisaje, es un teatro vivo de amor, riesgo y perseverancia. En los árboles y en el aire, los cantos de aves pequeñas se mezclan con la danza de mariposas que buscan parejas entre las flores. Sus alas capturan la luz en destellos iridiscentes, y sus movimientos, aparentemente erráticos, siguen un patrón que asegura que el encuentro ocurra en el lugar exacto y el momento preciso. Cada gesto, cada zumbido, cada salto es parte de un código secreto que garantiza que la vida continúe. El observador atento puede percibir el orden oculto dentro del aparente caos. Todo aquí tiene un propósito, incluso la fragilidad. El impacto auditivo en este capítulo del humedal es casi hipnótico. Los trinos de aves jóvenes, los graznidos distantes de predadores que acechan, el zumbido constante de insectos y el croar persistente de anfibios se mezclan en una sinfonía que envuelve los sentidos. Es un concierto en el que cada nota tiene significado, una advertencia, una invitación, un llamado a la acción. Cada sonido recuerda que la reproducción no es solo un acto biológico, sino un ritual complejo, lleno de poesía y tensión, donde cada actor juega un rol indispensable. Y mientras el sol desciende, algunas parejas emergen triunfantes, otras esperan, y los insectos se transforman frente a nuestros ojos en criaturas aladas que comienzan su propia búsqueda de pareja. El Pantanal observa y sostiene cada uno de estos actos, como un guardián silencioso que asegura que la continuidad de la vida no se interrumpa. Incluso la brisa que recorre las cañas y los árboles parece acompañar estas historias, susurrando entre los follajes como un narrador invisible que conoce cada detalle. Así, en este mundo de reflejos y zumbidos, vuelos y cantos, descubrimos que el Pantanal no solo es un humedal, es un santuario de emociones primordiales. Cada ritual de apareamiento, cada metamorfosis y cada danza nupcial es un recordatorio de que la vida encuentra siempre la manera de persistir. Y el viajero que se deja envolver por estos sonidos entiende que aquí, en este reino de agua y vida, la poesía y la supervivencia se funden en un solo latido, el latido eterno del Pantanal. El Pantanal no se revela únicamente a través de lo que nuestros ojos alcanzan a ver. Su verdadera esencia se descifra en el aire, en la vibración constante de un lenguaje que nunca calla. Llegar hasta aquí es aprender a escuchar, desde las embarcaciones que recorren sus aguas tranquilas hasta los senderos que atraviesan la vegetación ribereña, cada paso es acompañado por un coro invisible. Lo que parece silencio es en realidad una sinfonía milenaria que envuelve al viajero y lo convierte en testigo de un concierto en el que cada nota tiene sentido. En las primeras horas del amanecer, cuando la niebla aún descansa sobre los espejos de agua, los sonidos emergen como si el humedal respirara al unísono. Se oyen gotas que caen desde las hojas saturadas de rocío, pequeños chapoteos de criaturas que se asoman tímidamente y los primeros cantos que atraviesan la bruma. El Pantanal despierta con un murmullo delicado, como si afinara sus instrumentos antes de comenzar el concierto. En ese instante, el aire es partitura, y el viajero, aún en silencio, siente que ha sido invitado a formar parte de una ceremonia sagrada. A medida que el sol asciende, la orquesta se expande. El canto de las aves se multiplica y compite con el zumbido constante de insectos que llenan el aire como un tejido vibrante.
No hay silencio entre ellos, sino un diálogo, trinos que marcan territorios, llamadas que buscan pareja, zumbidos que anuncian movimiento y vida. El oído humano, incapaz de descifrar todos esos códigos, apenas alcanza a percibir el mosaico sonoro, pero sabe que allí se esconden mensajes antiguos, vitales, imprescindibles para el equilibrio de este santuario. El agua misma tiene su voz. Se la escucha correr en pequeños arroyos, deslizarse en corrientes profundas o romper en burbujas cuando un pez se asoma. Cada movimiento líquido añade un bajo constante a la sinfonía del pantanal. Es un murmullo grave que nunca desaparece y que acompaña los sonidos más agudos de los insectos y los coros brillantes de las aves. Juntos construyen un balance sonoro que parece escrito por la propia naturaleza para recordarnos que todo fluye, que todo se conecta. Al caer la tarde, la atmósfera se transforma en un escenario vibrante. Los cantos se intensifican, los zumbidos se elevan, y la brisa arrastra notas lejanas que parecen flotar entre los árboles. Es en este momento cuando el humedal alcanza su clímax sonoro. La diversidad se escucha, no solo se ve. Cada criatura añade una sílaba a un lenguaje compartido. Y el espectador, rodeado por ese torrente auditivo, siente que lo invade una emoción primitiva, un recuerdo profundo que conecta con lo más antiguo del ser humano: escuchar a la tierra hablando. Cuando la oscuridad se instala, la sinfonía no se detiene, solo cambia de ritmo. Los coros de ranas toman protagonismo, sus cantos resuenan como tambores húmedos que marcan el compás de la noche. A ellos se suman los insectos, con zumbidos y chirridos que forman un tapiz vibrante, y en lo alto, alguna ave nocturna rompe el aire con un grito aislado, tan agudo que parece atravesar el alma. Es un lenguaje salvaje, lleno de misterio, que penetra en los huesos y envuelve al viajero en una sensación de pequeñez y asombro. El impacto auditivo del pantanal es tan poderoso que incluso en el silencio aparente se percibe vida. A veces basta cerrar los ojos para escuchar más de lo que se ve: el roce de un ala al cortar el aire, el crujido de una rama al soportar el peso de un animal, el susurro del viento entre las cañas. Cada sonido, por mínimo que parezca, tiene un papel en la historia. Ninguno está de más. El pantanal habla sin palabras, y quien se atreve a escucharlo comprende que está frente a un lenguaje universal que no necesita traducción. Y así, en medio de esta orquesta infinita, el ser humano descubre su verdadera posición: un oyente privilegiado en un concierto que lleva millones de años interpretándose sin interrupción. El pantanal no canta para nosotros, canta porque es vida, porque es ritmo, porque su existencia depende de esa comunicación constante. Pero cuando prestamos atención, cuando dejamos que el sonido nos atraviese, comprendemos que escuchar al humedal es escuchar la memoria misma de la tierra. El pantanal, esa vasta planicie inundable que se extiende como un espejo líquido en el corazón de Sudamérica, no se revela de golpe. Hay que adentrarse poco a poco, dejar que el silencio de la madrugada y el murmullo de las aguas guíen el camino. El viajero que llega aquí lo hace casi siempre navegando entre canales, ríos serpenteantes y lagunas que parecen infinitas, donde cada remada es un portal a un universo distinto. La humedad envuelve la piel y el aire vibra con una sinfonía de sonidos: el croar de las ranas, el zumbido de los insectos, y a lo lejos, un coro de aves que despiertan con los primeros rayos de sol. La sensación es la de entrar en un sueño líquido, donde la frontera entre agua, tierra y cielo se disuelve. A medida que el amanecer se eleva, el cielo se convierte en un lienzo vivo. Es aquí donde aparecen los guardianes del aire,
aves que dominan este reino acuático con su presencia majestuosa. El jabirú, con su silueta imponente y su cuello coronado de un rojo encendido, se erige como centinela de las aguas. Verlo alzar el vuelo es contemplar la fuerza misma del pantanal, lento, solemne, pero poderoso, como si arrastrara consigo el espíritu de la llanura. A su alrededor, bandadas de garzas blancas, ibis escarlatas y espátulas rosadas convierten el amanecer en un carnaval de plumas, cada movimiento acompañado del batir de alas que resuena como tambores en el aire húmedo. Pero es el grito lejano de los guacamayos el que rasga el silencio como un llamado ancestral. Ellos pintan el cielo con sus azules eléctricos, rojos encendidos y amarillos ardientes, como brasas que nunca se apagan en la vasta extensión del horizonte. Se desplazan en parejas, porque en este mundo los vínculos son eternos. Su vuelo no solo es un recorrido, sino una promesa de fidelidad que dura toda la vida. Al verlos pasar, el pantanal entero parece latir de colores, como si cada ave llevara consigo un fragmento del arco iris que protege este santuario. El impacto auditivo aquí no se limita a los cantos, es un tejido sonoro que envuelve los sentidos. Los graznidos de los caracaras sobre los árboles muertos se entremezclan con el tamborileo de los carpinteros contra los troncos hinchados por la humedad. A veces, el zumbido de los insectos se amplifica hasta convertirse en un coro casi hipnótico, como si fueran las cuerdas invisibles de una orquesta natural. Y entre todo ese concierto, surge el lamento melódico del tinamú, ave terrestre cuya voz, profunda y resonante, parece provenir del fondo mismo de la tierra, recordándonos que aquí, hasta el más discreto tiene su canción. Los insectos, aunque diminutos, también forman parte de esta sinfonía aérea. Libélulas con alas transparentes surcan la superficie del agua como joyas vivientes que capturan la luz del sol. Mariposas gigantes, como las morfo azul, flotan entre las ramas con un parpadeo iridiscente que hipnotiza al viajero desprevenido. Y en las noches, cuando el cielo se enciende con miles de estrellas, los grillos y cigarras levantan un coro incesante que transforma la oscuridad en un manto vibrante. El pantanal no duerme, solo cambia de tono, pasando de una ópera diurna a un concierto nocturno en el que los insectos son los solistas. Cada vuelo, cada canto, cada zumbido es más que simple supervivencia, es la memoria de un ecosistema milenario. Las aves no solo embellecen el paisaje, dispersan semillas, controlan insectos y mantienen el delicado equilibrio entre agua y vida. Su presencia es un recordatorio de que el pantanal es un organismo vivo donde cada ser, por pequeño que parezca, cumple un papel esencial. El jabirú vigila los humedales, los guacamayos protegen los bosques con su estrépito, y hasta los insectos más diminutos sostienen los ciclos que permiten que todo renazca con cada estación. El viajero que escucha atentamente entiende pronto que no está frente a un paisaje, sino dentro de una sinfonía. El aire vibra como una caja de resonancia y cada sonido es un mensaje, un grito de alerta, un canto de amor, un aviso de territorio. El pantanal no necesita palabras. Se expresa en trinos, en rugidos de alas, en chasquidos que viajan con el viento. Quien se deja arrullar por este concierto descubre que la naturaleza habla un idioma antiguo, uno que todos llevamos inscrito en nuestra memoria más profunda. Así, en el reino de agua y vida, los guardianes del aire nos enseñan que volar no es solo moverse, es contar una historia. Una historia escrita con alas, con colores que deslumbran y con sonidos que nunca se olvidan. El pantanal no se contempla, se vive, se respira y se escucha. Y en el eco de cada aleteo, el ser humano entiende que este santuario no es un escenario para mirar desde afuera, es un templo que nos invita a soñar despiertos, a reconocer que,
Mientras existan estas aves y sus coros celestiales, la vida siempre tendrá esperanza. Para comprender al Pantanal en toda su magnitud, no basta con mirar sus horizontes infinitos o seguir el vuelo de sus aves majestuosas. Hay que agacharse, acercar el oído a la tierra húmeda y observar con paciencia los pequeños mundos que laten en silencio. Este humedal colosal, que se extiende como un mar interior en el corazón de Sudamérica, es también un cosmos microscópico donde criaturas diminutas sostienen la arquitectura misma de la vida. Llegar hasta aquí es sumergirse en un universo paralelo. Las aguas cristalinas revelan movimientos sutiles, vibraciones, destellos, y lo que parecía vacío se transforma en un teatro de seres invisibles. Navegar los canales del Pantanal al atardecer es descubrir que las sombras se esconden tanto como muestran. Cuando la luz se disuelve en tonos anaranjados, las primeras libélulas emergen como lanzas de cristal suspendidas en el aire. Su vuelo no es azaroso, es danza, precisión y estrategia. Ellas vigilan los bordes del agua, patrullando como centinelas ancestrales que cazan mosquitos y mantienen el delicado equilibrio de este ecosistema. El zumbido de sus alas, casi imperceptible, se mezcla con el murmullo del agua, componiendo una melodía que solo se revela al oído atento, como si fueran violines invisibles que afinan la orquesta nocturna. Bajo la superficie líquida, otro ejército cumple con su papel secreto. Los escarabajos acuáticos, con sus cuerpos oscuros y brillantes, parecen submarinos en miniatura que se deslizan con destreza entre algas y raíces sumergidas. Con un ingenioso sistema de burbujas que cargan en su abdomen, logran respirar bajo el agua como buzos expertos. Cada inmersión es un acto de supervivencia y cada emboscada un movimiento estratégico para capturar larvas y pequeños invertebrados. Si el Pantanal es un reino, ellos son sus guerreros subacuáticos, invisibles pero esenciales, guardianes que sostienen la red trófica desde las profundidades silenciosas. El impacto auditivo de este universo oculto es distinto al de las aves que pintan el cielo con sus gritos. Aquí, los sonidos son sutiles, casi secretos. El crujido leve de un insecto al trepar por una hoja húmeda, el estallido diminuto de burbujas liberadas por un escarabajo bajo el agua, el roce etéreo de alas de mariposa al abrirse en la penumbra del bosque ribereño. Si se afina el oído, el Pantanal revela que el silencio nunca existe, lo que hay es un susurro constante, un coro diminuto que sostiene la gran sinfonía de la vida. Y entre esos actores discretos, las mariposas emergen como las sacerdotisas de la belleza. Sus alas, delicadas y efímeras, capturan la luz del sol como vitrales vivientes. La morfo azul, con su fulgor metálico, parece un fragmento de cielo que decidió descender sobre la selva inundada. Cada aleteo es un relámpago de color que hipnotiza tanto a los depredadores como al observador humano. No se trata solo de un adorno visual, ellas polinizan, conectan, multiplican la vida. Son hilos de seda que cosen el tejido del humedal, recordándonos que lo pequeño sostiene lo inmenso. Las noches del Pantanal son un espectáculo auditivo que multiplica el misterio de estos reinos ocultos. Cuando la luna se refleja en las aguas, los grillos, cigarras y ranas inician un concierto frenético que cubre la planicie como un manto vibrante. Sus sonidos no son meros ruidos, son códigos, mensajes, advertencias y llamados de amor. A través de ese coro, los insectos declaran territorios, buscan pareja y anuncian la continuidad de la vida. Para quien escucha, es un trance hipnótico, una vibración ancestral que conecta con los latidos ocultos de la tierra. Lo fascinante del Pantanal es que lo visible depende de lo invisible.
Cada ave majestuosa que surca el cielo debe su alimento a la persistencia de estos insectos. Cada pez que salta en el río encuentra su sustento en larvas acuáticas que pasan desapercibidas al ojo humano. Cada árbol floreciente depende del delicado aleteo de mariposas y abejas. Este reino oculto no es accesorio, es la maquinaria invisible que sostiene la grandeza del humedal. Sin ellos, el pantanal se derrumbaría como un templo sin columnas. Al descubrir estos reinos en miniatura, comprendemos que el verdadero milagro no siempre vuela alto ni se impone con rugidos. A veces, el milagro se esconde en el zumbido de un ala diminuta, en el reflejo metálico de un escarabajo, en el canto incesante de un grillo. Son vidas discretas, pero esenciales, que nos enseñan una lección poderosa. La grandeza de un ecosistema no se mide en sus gigantes, sino en la armonía que sus pequeños guardianes mantienen en secreto. Y en el pantanal, ese secreto nos envuelve como un sueño del que nunca queremos despertar. Si este viaje por el pantanal te ha revelado la danza de alas, los zumbidos invisibles y los secretos que laten bajo cada hoja y en cada charco, te invitamos a seguir explorando con nosotros en Criptofauna. Suscríbete, comparte y acompáñanos mientras continuamos desvelando los mundos ocultos de la fauna y los insectos, convirtiéndonos juntos en guardianes de quienes no pueden hablar y descubriendo la poesía que cada rincón salvaje tiene para contarnos. El pantanal, cuando el sol comienza a ceder su dominio, se transforma en un reino de penumbras donde cada sombra parece tener vida propia. El agua refleja un cielo teñido de oro y escarlata, pero bajo esa belleza se ocultan tensiones invisibles. Es la hora en que el silencio se rompe con un chapoteo súbito, con un crujido de ramas, con un rugido que corta el aire. Llegar a este rincón de Sudamérica es adentrarse en un santuario que respira misterio y poder. Desde las embarcaciones que recorren sus ríos hasta los senderos que atraviesan las islas de vegetación flotante, todo parece preparar al viajero para un encuentro inevitable con la fuerza de la naturaleza en su estado más puro. En este humedal, los depredadores son sombras que se mueven con una elegancia silenciosa. No se anuncian, no se precipitan, esperan. El pantanal está marcado por el pulso del agua, pero también por el ritmo de la caza, por el vaivén de presas y cazadores que mantienen el equilibrio en una danza eterna. Bajo el resplandor de la luna, cada silueta puede esconder un acecho, cada reflejo en el río puede delatar la mirada fija de un cazador. Es un escenario donde el poder se mide en paciencia y en sigilo. El jaguar, espectro de manchas y músculos, recorre los márgenes del agua como dueño absoluto de este imperio. Su andar es casi inaudible, apenas un roce contra la hierba húmeda, pero su presencia se siente como una vibración en el aire. Cuando salta al agua, el estruendo corta la calma, seguido del silencio tenso de una emboscada perfecta. Su rugido profundo resuena en la espesura como un tambor que ordena respeto. No es solo un depredador, es el símbolo viviente de la fuerza oculta en estas tierras anegadas. En el mismo escenario, los caimanes acechan inmóviles, como fragmentos de troncos que flotan sin prisa. Sus ojos brillan en la oscuridad con un resplandor que parece encenderse desde otro mundo. No necesitan moverse para imponer temor, basta su quietud, basta el chasquido seco de sus fauces al cerrarse para comprender que aquí la vida se sostiene en la delgada frontera entre el agua y la muerte. Ellos esperan, siempre pacientes, porque saben que, en el pantanal, tarde o temprano, todo lo que se acerca a beber será puesto a prueba.
En el aire, las aves rapaces gobiernan los cielos con otra clase de poder. Sus alas se abren en silencio, dibujando círculos invisibles sobre las llanuras inundadas. No gritan, no apresuran su vuelo, observan. Su visión es un arma letal que detecta el más leve movimiento, el más mínimo destello en el agua o en la hierba. Y cuando deciden caer en picada, el sonido de sus alas cortando el viento es tan repentino que el oyente lo siente como un latigazo en el pecho. Es el sonido de la precisión absoluta, el golpe certero de un cazador del aire. El impacto auditivo de esta tierra de fieras es profundo, casi hipnótico. El rugido que se apaga entre los árboles, el crujido de un caimán hundiéndose en el agua, el aleteo seco de un ave rapaz al tomar altura, cada sonido es un recordatorio de que aquí la vida no concede tregua. Incluso los insectos nocturnos, con su zumbido persistente, parecen acompañar la tensión, como un coro que marca el pulso de la cacería en cada rincón del humedal. Es un concierto de advertencias y secretos que solo se comprende al cerrar los ojos y dejar que el oído viaje más allá de lo visible. Pero el pantanal no es solo un teatro de violencia, es un equilibrio sagrado. Cada depredador, en su caza, da sentido al ciclo de abundancia que sostiene a la planicie. Los jaguares mantienen a raya a los herbívoros, los caimanes regulan la vida acuática, las aves rapaces controlan a los pequeños habitantes de la tierra y el aire. Lo que a los ojos humanos puede parecer despiadado, en realidad es un pacto milenario que garantiza la continuidad de este santuario. Es en la tensión del acecho donde se preserva la armonía del pantanal. Y así, en cada sombra, en cada fiera que se oculta y se revela, descubrimos que el verdadero rostro de este humedal no está solo en su esplendor luminoso, sino también en su misterio nocturno. El pantanal nos enseña que la belleza y la ferocidad son dos caras de la misma moneda, inseparables, indispensables. Aquí, entre rugidos, chasquidos y aleteos, la vida se escribe en un lenguaje que trasciende la vista. Un lenguaje sonoro que nos recuerda que la naturaleza, en su esencia más profunda, no pide permiso, solo existe. Adentrarse en el pantanal es descubrir un mundo que late con vida en cada rincón, incluso en aquellos que apenas alcanzamos a percibir. Desde los canales que serpentean entre los juncos hasta las lagunas ocultas entre la vegetación, el viajero se encuentra rodeado de un sinfín de movimientos diminutos que sostienen el equilibrio del humedal. Aquí, lo visible es apenas la punta de un iceberg. Bajo las hojas, sobre el agua y entre las raíces, los insectos orquestan un concierto silencioso pero vital, un lenguaje secreto que mantiene la vida fluyendo en todas sus formas. Llegar a estos reinos minúsculos requiere paciencia y atención. Cada hoja que se mueve, cada reflejo en el agua, puede ocultar a un aliado invisible. Las libélulas recorren los bordes de los ríos como centinelas del aire, cazando presas que de otro modo podrían desequilibrar el ecosistema. Sus alas, casi translúcidas, producen un zumbido delicado que, al unirse con el murmullo de las aguas, forma un ritmo hipnótico que envuelve al observador. En estos momentos, incluso el más diminuto movimiento se convierte en un acto de trascendencia, un gesto que sostiene la maquinaria viva del pantanal. Los escarabajos, en tanto, cumplen un papel silencioso pero esencial. Con paciencia y precisión, transforman restos de plantas y animales en nutrientes que regresan a la tierra, cerrando ciclos que mantienen la fertilidad de la planicie inundable. Cada crujido bajo la hojarasca, cada desplazamiento sobre barro húmedo, es un acto de ingeniería biológica. Escuchar esos pequeños ruidos requiere afinación,
Un golpe leve de sus patas contra las hojas se convierte en un compás dentro de la sinfonía del humedal, recordándonos que lo que parece insignificante es, en realidad, fundamental. Entre la vegetación, las mariposas danzan de flor en flor, esparciendo polen y energía en un viaje silencioso pero crucial. Su aleteo produce un sonido casi imperceptible, un susurro que se funde con el croar de las ranas y el zumbido de los mosquitos. Cada vuelo es una contribución invisible, un acto de generosidad ecológica que asegura la reproducción de árboles, arbustos y plantas acuáticas. Ellas, como mensajeras diminutas, conectan los distintos estratos de la vida en el humedal, recordando que la persistencia depende de la cooperación silenciosa. El Pantanal, en su vastedad, nos enseña que la grandeza se sostiene con lo diminuto. Los insectos, polinizadores, recicladores y cazadores minúsculos, regulan la población de otras especies, dispersan semillas y enriquecen los suelos. Cada acción es un engranaje en un reloj ecológico perfectamente sincronizado. A su alrededor, aves y mamíferos dependen de estos pequeños guardianes. Sin ellos, el ecosistema perdería su armonía. Escuchar sus zumbidos, sentir el ritmo de sus alas, es comprender que la vida aquí se escribe también en escala microscópica. En la penumbra de los atardeceres, los sonidos se intensifican. Libélulas y mosquitos se mezclan con el canto de aves que regresan a sus nidos, con ranas que entonan sus notas más graves y con el viento que recorre las cañas. Cada vibración tiene un significado, cada ruido un propósito. El Pantanal se convierte en un espacio sonoro donde lo diminuto no es secundario, es protagonista. Y quien aprende a escucharlo entiende que la supervivencia depende de estos aliados invisibles, de su persistencia silenciosa y su precisión milimétrica. Incluso la noche revela su relevancia. Insectos nocturnos se alzan como centinelas del humedal, manteniendo el ciclo de nutrientes y la dinámica de presas y depredadores. Sus zumbidos y movimientos crean un fondo rítmico que acompaña el rugido distante de jaguares, el chapoteo de caimanes y los cantos de aves nocturnas. Es un recordatorio de que el Pantanal no solo respira con lo que vemos, respira gracias a lo que casi no percibimos, gracias a la vida diminuta que sostiene todo el esplendor visible. Al final, contemplar a estos aliados invisibles es comprender la verdadera naturaleza del Pantanal. Un santuario donde lo diminuto y lo gigantesco conviven, donde cada ser, por mínimo que sea, sostiene un equilibrio que ha perdurado millones de años. En su zumbido constante, en sus vuelos fugaces y en su trabajo silencioso, descubrimos que la grandeza de este humedal no se mide por sus ríos o jaguares, sino por la armonía que estos guardianes diminutos mantienen cada día. Y así, el observador sale transformado, escuchando con nuevos oídos, comprendiendo que cada vida, por pequeña que parezca, tiene un valor incalculable. El Pantanal, este vasto reino de agua y vida, no es un espacio congelado en el tiempo. Sus ríos y lagunas, sus planicies inundables y sus selvas flotantes, siempre han sido un refugio para la diversidad más intensa de Sudamérica, pero hoy su latido se escucha con un pulso amenazado. Llegar aquí es una experiencia de asombro, pero también de reflexión. Desde los caminos de tierra que serpentean por la llanura hasta los senderos que bordean ríos ancestrales, el viajero percibe que este santuario, aparentemente inmortal, depende ahora de decisiones humanas que podrían borrar siglos de historia natural. Cada amanecer, el murmullo de la fauna que antes parecía inmutable se mezcla con sonidos nuevos, ajenos, el rugido de motores, el crujir de troncos talados, el chisporroteo de fuegos que avanzan sin control. Los insectos que sustentan redes invisibles,
Los anfibios que cantan su eterna canción y las aves que surcan el cielo en coreografías perfectas se enfrentan a un escenario cambiante, donde la seguridad de sus hogares depende de nuestra conciencia. Es un contraste que hiere el corazón, el eco de la vida natural chocando con la huella humana. Los jaguares que acechaban en las sombras sienten ahora el territorio fragmentado. Los caimanes que se sumergían entre raíces y sedimentos enfrentan corrientes contaminadas y márgenes erosionados. Cada sonido de vida que antes era puro, cada croar y zumbido que marcaba el ritmo de la existencia, ahora se entremezcla con un trasfondo inquietante. Las aves que pintaban el cielo con vuelos grupales y cantos estrepitosos se ven obligadas a desplazarse, a buscar refugios más seguros, mientras el humedal se resquebraja bajo el peso de la deforestación y la expansión ganadera. Los insectos, aliados diminutos y guardianes invisibles del equilibrio ecológico, sufren silenciosamente. Su zumbido constante, antes parte de la orquesta natural, ahora lucha por imponerse entre humos, químicos y la fragmentación de hábitats. Cada polinizador que desaparece, cada escarabajo que pierde su hogar, es un golpe directo a la maquinaria de vida que sostiene al pantanal. El ecosistema entero, desde la hoja más pequeña hasta el jaguar más imponente, depende de ellos, y su vulnerabilidad nos recuerda que en este santuario, nada puede sobrevivir aisladamente. El impacto auditivo del humedal, que siempre fue un deleite hipnótico, ahora se ve matizado por el lamento de la pérdida. Los coros de ranas se interrumpen con fuegos lejanos, los zumbidos de insectos compiten con maquinaria, los trinos de aves se mezclan con el viento que arrastra cenizas. Cada sonido es un mensaje, un llamado de alerta que el oído humano puede comprender si está dispuesto a escucharlo. La naturaleza habla, y en sus tonos, podemos leer la urgencia de actuar antes de que el silencio definitivo llegue. En el agua, los reflejos que alguna vez mostraban cielos infinitos ahora reflejan la huella humana. Pastizales donde antes había humedales, riberas quemadas, canales obstruidos por la ganadería. Cada movimiento de fauna se ha vuelto un acto de adaptación y resistencia. Los vuelos de aves se tornan más cortos, los desplazamientos de mamíferos más cautelosos, los saltos de insectos más estratégicos. La vida sigue, pero con la tensión de saber que su continuidad ya no es automática, sino un delicado equilibrio que depende de nosotros. Sin embargo, incluso entre la amenaza, el pantanal mantiene su capacidad de asombrar. Aun con los desafíos visibles, la melodía de la vida persiste, croares entrecortados que buscan pareja, zumbidos que fertilizan y polinizan, vuelos que se elevan en la búsqueda de alimento y refugio. La naturaleza demuestra su resiliencia, recordándonos que siempre existe una oportunidad para sanar. Cada acto humano responsable, cada área protegida, cada esfuerzo por restaurar riberas o controlar incendios, se traduce en notas que se suman a la sinfonía viva del humedal. Finalmente, contemplar el pantanal en peligro es aceptar un dilema crucial: conservar o perder uno de los tesoros más antiguos y vibrantes de la tierra. Cada reflejo en el agua, cada canto de ave, cada zumbido diminuto, nos habla de la fragilidad y la grandeza simultáneas de este santuario. Y el espectador, envuelto en esta narrativa sensorial, comprende que protegerlo no es solo un acto de respeto hacia la fauna, los insectos y las aves, sino un compromiso con la armonía misma del planeta. Escuchar al pantanal es, al final, escuchar la urgencia de nuestra propia responsabilidad. Llegar al pantanal es como internarse en un universo líquido que desafía la lógica de los mapas.
No hay un solo camino fijo. Los ríos son las arterias que conducen hacia un mundo en perpetuo movimiento, donde la tierra y el agua no conocen fronteras claras. El viajero que se aventura hasta aquí descubre que cada trayecto depende del pulso mismo de las lluvias, de las crecidas que expanden espejos infinitos y de las sequías que devuelven a la vista senderos escondidos bajo la superficie. Avanzar en este humedal es dejarse guiar por la respiración de un gigante, un latido acuático que dicta las reglas de todo lo que existe. Este escenario no se revela de golpe, se despliega lentamente, como una sinfonía que comienza con notas suaves y termina envolviendo cada rincón del cuerpo. En la temporada de lluvias, el agua se convierte en espejo del cielo, multiplicando los reflejos de nubes y colores. En cada gota que cae, en cada corriente que fluye, la vida se expande sin medida. Y cuando el sol del estiaje devuelve al suelo su firmeza, los ríos se encogen, se retiran, dejando tras de sí charcos y cauces que parecen cicatrices vivientes de un paisaje que nunca se detiene. El sonido aquí es la primera puerta de entrada. Durante las crecidas, el oído se sumerge en un estruendo constante, chapoteos de corrientes, ramas que crujen al ser arrastradas, murmullos líquidos que se repiten como mantras ancestrales. En medio de ese rugido, surgen coros inesperados que se elevan desde las sombras, cantos prolongados que rompen el aire, notas graves que parecen salir de lo profundo y vibraciones agudas que pintan el espacio invisible entre los árboles. La sinfonía del Pantanal es tan vasta que no se escucha solo con los oídos, sino con todo el cuerpo. Y cuando el agua se retira, la partitura cambia de tono. El estruendo cede lugar a un escenario más íntimo, donde cada vibración cobra protagonismo. Los días se llenan de zumbidos que flotan como hilos de cristal, de chasquidos que parecen estallar en el aire, de trinos que dibujan melodías invisibles. La noche, en cambio, es un coro denso, con sonidos que se superponen como capas de misterio. El Pantanal nunca calla, transforma sus voces, ajusta su ritmo, adapta sus cadencias, pero siempre permanece vivo en el eco. Cada rincón de este humedal palpita con presencias imposibles de ignorar. En las aguas se mueven criaturas diminutas que producen sonidos imperceptibles, como si fuesen teclas secretas de un piano escondido bajo la superficie. Desde los bordes emergen destellos alados que acompañan el viento, trazando caminos invisibles con sus vuelos. Y en lo alto, se despliegan alas que baten con fuerza, rompiendo el aire con un estrépito majestuoso que retumba en la distancia. La vida aquí se expresa en vibraciones, algunas sutiles como un susurro, otras estruendosas como un trueno en miniatura. Los ciclos de crecida y sequía son el metrónomo de este concierto. Cuando las aguas suben, las voces se amplifican, multiplicándose en miles de tonos que celebran la abundancia. Cuando la sequía regresa, los sonidos se concentran, se hacen más nítidos, como si cada nota buscara ser escuchada con mayor claridad. Es en esos momentos de escasez cuando el Pantanal muestra su verdadera resistencia. Coros pequeños pero persistentes que nunca se rinden, ecos mínimos que sostienen un universo entero. El impacto auditivo no es solo acompañamiento, es la esencia misma de este lugar. El oído se convierte en brújula, en guía que revela lo que los ojos no alcanzan a percibir. Un viajero que cierre los ojos en medio del Pantanal puede distinguir la llegada de una tormenta por el cambio del viento, el movimiento de alas por un corte preciso en el aire, o el bullicio de diminutas vidas escondidas entre hojas y raíces. Escuchar aquí es conocer, y conocer es comprender que este humedal es un coro donde cada voz importa. El pulso del agua es, en esencia, una melodía infinita. Es el compás que marca la danza de las alas, el murmullo de los zumbidos, el eco profundo de quienes habitan las orillas.
Es un canto que atraviesa estaciones, que se transforma sin perder nunca su esencia. El Pantanal nos enseña que la vida no solo se observa, se respira, se toca y, sobre todo, se escucha. En este reino, cada sonido es testimonio de un equilibrio eterno, un equilibrio que nos recuerda que, aunque cambien los paisajes, la sinfonía de la vida siempre encuentra la manera de seguir sonando. El Pantanal se despliega ante nuestros ojos como un corazón líquido que palpita en el centro de Sudamérica, un vasto escenario donde ríos, lagunas y planicies inundables se entrelazan en un baile constante de luz, sombra y movimiento. Llegar a este santuario es emprender un viaje que atraviesa fronteras y culturas, desde los caminos polvorientos de Brasil hasta los senderos de Bolivia y Paraguay, cada ruta revelando un fragmento distinto de un ecosistema que parece flotar entre el cielo y la tierra. Allí, el sonido de la vida se hace tangible, el croar profundo de ranas que dialogan entre sí, el zumbido constante de insectos que conectan mundos invisibles, y el batir de alas que rompe la superficie del agua, todo componiendo una sinfonía que envuelve al viajero en un estado de asombro y reverencia, donde cada instante parece un susurro del planeta mismo. Dentro de este paisaje, la fauna despliega su grandiosidad y su delicadeza simultáneamente. Los jaguares se deslizan entre sombras líquidas, los caimanes vigilan con paciencia los bordes de los canales, y las aves surcan el cielo en vuelos que parecen coreografiados por la brisa. Los insectos, invisibles y diminutos, cumplen roles esenciales que sostienen la vida, polinizan, reciclan y mantienen la red de relaciones que hace posible la abundancia. Cada rugido, cada zumbido, cada canto es un mensaje, un recordatorio de que la armonía del Pantanal depende de la interacción perfecta entre lo pequeño y lo grande, entre lo visible y lo que solo podemos percibir con atención y respeto. Hoy, más que nunca, este santuario necesita nuestra conciencia y acción. Proteger al Pantanal no es un acto aislado, es preservar un corazón que late por millones de formas de vida, un espacio donde la poesía de la naturaleza se escucha en cada ola, en cada trino, en cada vibración diminuta. Cada visita responsable, cada esfuerzo de conservación y cada voz que se alza por su cuidado contribuyen a mantener este equilibrio frágil pero poderoso. Escuchar, observar y actuar es comprender que la vida solo persiste gracias a la delicada interconexión de todos sus habitantes. El Pantanal nos enseña que, en la danza eterna entre agua, tierra y aire, nuestra responsabilidad es ser guardianes conscientes de un tesoro que, si se protege, seguirá contando historias de vida, resistencia y belleza por generaciones. Este viaje nos ha llevado al corazón líquido del Pantanal, donde los ríos reflejan cielos infinitos, las aves trazan coreografías aéreas y los insectos tejen con zumbidos invisibles la red de la vida. Hemos escuchado cómo cada ala, cada croar y cada murmullo diminuto componen una sinfonía que sostiene un ecosistema único en el planeta, y ahora, esa armonía nos invita a ser guardianes conscientes, a proteger lo que aún vive, cuidar lo que aún vuela y respetar lo que palpita en los rincones más salvajes de la Tierra, mientras seguimos explorando, aprendiendo y compartiendo juntos en Criptofauna, donde damos voz a quienes no pueden hablar y descubrimos, con cada susurro del humedal, que la conservación es un acto poético, urgente y profundamente humano.